êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul hlăm kăp khăp iêng kăp dôk nih hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn, anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn tui si kâo ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, kâo dơ̆ng rŭ prŏng kâo ƀuh yơh. Djuê ana Đêga drei, ƀuôn sang yang ƀuôn Đêga drei, ñu khăp kơ roh drei, msĕ snăn. Si ngă kâo ƀuh, ñu amâo mâo khăp ôh kơ klei msĕ si hlei pô amâo mâo čiăng ôh kơ klei jing hlŭn Yuăn. Pô gơ̆ anăn, gơ̆ đuĕ hlăm bhĭt, đuĕ hlăm dliê. Gơ̆ đuĕ anăn lĕ, săn asei, kyua kơ ih, kyua kơ kâo, kyua kơ yang ƀuôn, kyua kơ djuê ana, kyua kơ jih jang ih kâo drei ƀuh yơh. Snăn si ngă, ñu ƀuh leh dŏ anăn, ñu lŏ nao hưn hŏng Yuăn mtam, lŏ bi rai hĕ mtam yơh. Brei Yuăn nao blah, brei Yuăn nao mnah, nao mdjiê mtam ñu ngă. Msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Lu snăk ưn yơh, anăn yơh jing phung bi rai drei ƀuh, ƀuh yơh. Anăn yơh klă klei thiu rih anăn phung bi rai anăn. Ưn hmưn, ñu mdăp kơ dih. Ñu mdăp. Ya ngă, hlei đuĕ ƀơ̆t dliê anăn? Anak ñu. Dah amâo djŏ anak ñu jing amuôn ñu, amâo djŏ amuôn adei ñu, čô ñu ai. Ñu lŏ hưn. Msĕ snăn. Kâo amâo lač ôh kbưi, aê kâo pô djiê leh hruê anei. Aê anăn lĕ amĭ ƀă kơ ñu aê tal dua jing phung yang duôn. Dôk ti ƀuôn tah dih. Ñu ƀuh mtam yơh. Kahan yang ƀuôn hlăm dliê, tui si ñu lač, jing yang miêt mŏk. Hơi, arăng brei ih wĭt hŏ ñu lač. Anei ih djă nao phao yŭ ngŏ, yŭ ngŏ čiêng nao ñu lač. Ih wĭt gơ̆ ñu lač. Si ih lač kơ, gơ̆ lač. Mneh, arăng brei ih wĭt ñu lač. Snăn dŏ yang miêt tŏ phao kơ ñu, brei ñu kĕ knŏng phao. Amâo brei hưn ôh ai, ñu kăn lŏ jhŏng lei. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, duôn mang jing amâo thâo săng ôh. Ñu đăo hma ñu tinăn dôk nao mta kmrơ̆ng snăn ti čư̆ hưng. Dôk nao lăn kơ ñu. Hruê anei bhiâo mliêt jih kơ Yuăn lei ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh ênguôt snăk, kâo amâo lač kbưi ôh ai. Klei dŏ Việt Minh mtă mtăn anăn hmư̆ êdi yơh. Bi rai djuê ana pô. Snăn yơh, hruê anei, ti anôk drei thâo, ih dlăng. Hlăm truyền thông đại chúng, hlăm mạng Facebook. Ti Việt Nam, djŏ drei lač ñu knuă. Hlŏng băm ti čar Mi dih. Si ngă lĕ? Si ñu lač? Ƀĭng ƀlŏr ñu lač. Ƀĭng plư ñu lač. Ƀĭng dêč dar ñu lač. Ih ƀuh yơh. Hlei jhŏng ngă anăn. Snăn ñu blŭ ih ƀuh yơh. Leh hlei jhŏng blŭ. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê. Msĕ si Ama Lư, msĕ si Adei Ama Sơn, msĕ si kâo anei. Si ñu lač, ƀĭng FULRO ñu lač, ih ƀuh yơh. Dŏ êkei Gia Lai anăn, duôn kŏ kla anei, ih ƀuh yơh. Hruê anei kriêp anei ñu bình luận. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn si drei ƀuh. Si jing djuê ana drei snăn. Anăn jing drei ƀuh sa čô mnuih dêč dar, djŏ mơh. Snăn yơh, sa čô mnuih dêč dar anei. Si ngă drei ƀuh kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê. Ñu amâo rông ôh ai. Ñu amâo rông ôh. Tui si kâo thâo. Ñu mă ih tal sa. Ñu brei ih ƀuăn rơ̆ng. Kĕ knŏng phao. Mă êrah ih čih ti hră anăn. Ih kĭ. Ñu kƀeh êrah ih, mă êrŭm ñu kĭ tơ̆n. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn, anei hmei phưi ih hŏ, ñu lač. Tơdah ih lŏ mơh, tal dua, hmei amâo mâo sang krư̆ ôh, ih thâo yơh. Hmei amâo mâo sang krư̆ ôh, FULRO ñu lač amâo mâo sang krư̆ ôh. Knŏng hmei bi jih klei hdĭp ih yơh, ñu thông báo rõ ràng tăm yơh. Kyua ya ngă? Tơdah ih rông ñu sa čô anăn, 1000 dih srăng rai yơh, djiê yơh. Snăn jăk ih bi luč hĕ ñu sa čô. Snăn jing 1000 dih ñu rông, djŏ mơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, jing drei ƀuh sa klei djŏ. Si ngă, jing amâo dưi rông ñu ôh. Amâo dưi lui ñu ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn jing anak yang ƀuôn. Anak ƀuôn sang Đêga drei. Amâo mdê hŏng hruê anei ôh. Hruê anei ih dlăng. Ya dŏ diñu đăng, ya dŏ diñu mđĭ. Ñu amâo jhŏng đăng đĭ ôh rup ñu. Ñu mă hră pô dih gơ̆, ñu mă video pô dih gơ̆, ñu duah đăng, duah ghép, duah dưm ƀơi anăn, ih ƀuh yơh. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn cộng sản djŏ drei amâo lač ôh. Ƀiădah amâo djŏ cộng sản ôh, dăng pô, mnuih jưh kđap, ih ƀuh yơh. Si ñu jing msĕ snăn. Anăn jing sa klei bi rai. Drei ƀuh ênguôt snăk. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing si jing mnuih msĕ snăn. Anăn ñu pia mnuih ak êa Đêga drei dưi. Mja brêč dêč dar čar kŭp đang. Msĕ snăn. Snăn tơdah jing lŏ mâo kahan yang ƀuôn. Tơdah mâo kahan yang ƀuôn si jing ñu snăn, knŏng kiă trăp yơh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ruă ai snăk. Snăn tui si kâo mĭn hŏ, lui Yuăn bi mdjiê drei. Lui Yuăn bi rai drei, lui Yuăn đăng đĭ drei. Dăng drei đăm lŏ ngă ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn, bi anei hdăng drei mtam lŏ ngă. Hdăng drei mtam lŏ bi rai. Ktang phĭt mtam yơh ñu. Si ngă, nă msĕ si kâo yăl dliê tơl doh aê gai lik lik, msĕ Yuăn đĭ kmeh. Ih dlăng, ti krah ƀuôn Thă Prŏng si ngă, kahan yang ƀuôn hlăm dliê FULRO lu snăk. Ƀiădah si ƀuh. Snăn jing mâo sa mmông đội công tác, bộ đội đuổi yơh. Arăng dlăng amâo mâo mblah ôh. Arăng ba kahan Êđê tăm yơh. Kahan Êđê ƀuôn Čuôr Knia 17 čô arăng mlam hơăi. Dlăng leh jŭ tŭt, jŭ tŭt. Huĭ mơh, amĭ ama găp djuê huĭ mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn, êlâo arăng blah yŭ ƀuôn ñu mnah sa čô đeh dam. Pô mnah anăn dôk mơh hruê anei. Yuăn lač hmei êra jing phao AK ñu mnah. Snăn ñu lĕ ƀô kơ mneh anăn mơh, gơ̆ ƀô kơ mneh anăn ñu mnah hă jing. Ih ƀuh yơh. Ñu mnah kâo lač, ñu lač lĕ phao ti lăn phao lar. Snăn ñu mnah dơ̆ng mơ̆ng rŏng hluh ti hung êsei mtam nah. Mnuih gơ̆. Păt mdjiê, păt hdĭp gơ̆ hdĭp mơh hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, si ngă, anăn yơh phŭn diñu ƀai. Leh si ngă diñu ngă, diñu duah, trŭn hĭ duah FULRO yơh. Nao ngŏ ƀuôn, si ngă, FULRO ƀuh diñu anăn. 11 mmông hruê dơ̆ng. FULRO prê mnah leh yơh, gơ̆ ñu nao ti kŏ êa anăn puh druah. Nao ti anôk digơ̆ dôk anăn jing dơ̆ng mơ̆ng yơh. Ktăm ƀuôn diñu nao. Djŏ êdi anôk ñu nao. Snăn mâo mnuih lač arăng hriê leh, snăn digơ̆ dôk kăp ƀŭk kăp anăn amâo lŏ hmao ôh jing. Ƀŭk ƀiêk lĕ ktrei lĕ hră mơar yơh, gơ̆ hră ar, hơăi gơ̆ dah hră ar, ar anăn arăng mă yơh mnuih. Truh tinăn ñu mnah hĕ druah. Mâo druah. Čăp druah ba wĭt. Leh anăn si ngă. Ñu wĭt yơh, tlam leh huă ñu lŏ nao dơ̆ng. Nao trŭn hŏng anăn ƀuh yơh. Lĕ hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Lĕ gê čih, lĕ ktrei kăp ƀŭk, digơ̆ dôk kăp ƀŭk, ƀŭk mhing ƀơi anăn. Ƀuh yơh, prê bi mnah yơh, gơ̆ prê ti anôk êlan anei đuĕ. Đĭ êgao pin êa anăn čơ̆ anăn hma tač. Ti anôk kŏ êa phĭt điêt anei digơ̆ dôk. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu nao mŭt ƀuh yơh. Păč čiăng mâo mnah ñu lĕ. Ih lĕ yơh, ih ƀuh yơh. Snăn lŏ hruê 20 mlan 11. Ti yŭ ƀuôn Dhă Prŏng, ngŏ ƀuôn Kdŭn, tĭng kơ phía nam dŏ ƀuôn Čuôr Knia anăn. Leh anăn ƀuôn Dhă Êa Bŏng jing, ñu pia phía bắc. Ti krah wah anăn. Blah yơh, djiê pă čô FULRO, pă čô du kích leh, ƀuôn Čuôr Knia pă mơh, ih ƀuh yơh. Snăn lah, snăn yơh, tơdah ih lui phung mdêč dar, phung msĕ si amâo mâo ngă ôh bruă kơ djuê ana pô. Tơdah dôk ti čar Mi ih dlăng diñu đăng. Kăp blŭ ƀai, blŭ nač, blŭ ƀuah, blŭ ăl kơ phung gơ̆ ngă leh anăn. Ih ƀuh yơh. Ưn hmưn ñu ti čar Mi ñu bi hgăm. Ñu đru dŏng, amâo mâo ôh dŏ klei ngă, ñu đru tô hmô, tơ amâo jhŏng ngă sa prăk, dua prăk, tô hmô msĕ wa Duen Ƀuôn Dap nao ur, ih ƀuh yơh. Đru snăn mâo ôh. Djuê ana drei. Amâo mâo thâo bi mguôp ôh, mâo mă knŏng klei bi rai. Mâo mă knŏng klei jhat đang đĭ ih dlăng, ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn bi hmăng snăk, drei thâo mguôp jih jang jing sa, snăn kơh drei srăng jing bruă. Tơdah jih klei anăn, drei amâo thâo bi mguôp ôh, sa klei bi rai sĭt nik ñu amâo srăng jing bruă ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn, bi klei bi rai, lui arăng bi rai drei, ñu amâo dưi ôh. Hdơ̆ng drei bi rai hdơ̆ng drei msĕ si kâo lač ƀuôn Čuôr Knia. Bộ đội gơ̆ dê dôk krah ƀuôn, bŏ ƀuôn gơ̆ amâo thâo ôh anôk Fulro dôk ai. Ih ƀuh yơh. Amâo thâo ôh. Năm năm kphê sang kuan, ƀuh mnê ra siam, đa găl amai găl adei dria, pơmiă hĕ anăn pơčăm hĕ hŏ phung ƀuôn dhă jih, dơ̆m anăn yơh gơ̆ dê. Hŏk jih kphê anăn jih, čah jih ƀan rơgơ̆. Dơ̆m anăn yơh bruă gơ̆. Bơ su kuč Êđê dê mâo. Dua mtam tiŏ, si sâo tiŏ pai. Ya mâo djiê teh ñu, ñu pă čô mơh djiê, phung dih pă čô mơh. Djiê wĕ êjŭ êniên êčô anăn amâo djiê ôh. Djiê phung amâo thâo gơ̆ anăn. Phung dŏ amuôn adei gơ̆ pô mơh djiê, msĕ yang êliăng amuôn gơ̆ pô mnah, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn gơ̆ pô mơh mnah. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn. Si ngă. Snăn yơh drei ƀuh anak Đêga drei. Klei bi rai mâo, klei mkŏ mjing mâo, klei mdêč dar mâo. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn. Snăn bi hmăng snăk, amiêt awa khua mduôn thâo nao sa êlan, čiăng drei mâo klei êngiê, klei dưi drei, hŏng roh drei. Roh drei jing Yuăn, ƀu djŏ hdơ̆ng drei ôh, snăn yơh brei diih hdơr, msĕ snăn, snăn kâo bi hmăng snăk, jih jang sa êlan, ƀiădah amâo mâo ôh, msĕ snăn, ênguôt snăk, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp đuĕ đêm jăk niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Đêga.